بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Беркате хан ю вайн тӀекхаьчнарг. Сийлахь хила болуш болу шийна чохь дуккха а беркат долуш, Дела ша дуккха а гечдеш шийна чохь хила волуш болу бутт бу вайн тӀебеанарг. Дала шен къинхетам вайна тӀебелхош хила болуш болу бутт бу вайна тӀебеанарг. И хӀун бутт бу аьлча, Рамадан бутт бу-кх и, мархи бутт. ХӀокху мархи бутт чохь еза хила йолуш йолуш Ӏамалех цхьа Ӏамал ю-кх. Адаман хала а йоцуш иза я, цунах йоккха ял хир йолуш, и хӀун Ӏамал ю аьлча, ас-садакъа, сагӀа далар ду-кх иза. Дала Къуръан чохь боху: «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم». Делан новкъахь шен даьхний сагӀина луш хила волуш стеган масалш. Делан новкъахь шен даьхний сагӀина луш хила болчу нехан масал, и хӀун масал ду аьлча, буьртигах телла масал ду боху АллахӀ Дала. Ахь буьйш болу буьртиг бу-кх иза. «أنبتت سبع سنابل». Ахь и буьртиг дӀабийча, цу буьртигах хьуна ворхӀ кана хьалаболу-кх. «في كل سنبلة 100 حبة». Цу хӀора кена чохь 100 буьртиг а болуш. Аллаху акбар. «والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم». И АллахӀ Дела шен луучунна шортта диканаш садогӀуш ма ву иза. Массо а хӀума хууш, массо а хӀума го бина волуш волу АллахӀ Дела ву-кх иза. Кху къамелехь вайна хьан хааш дерг хӀун ду? ХӀокху дуьнен чохь ахь цхьа дика хӀума дича, и дика хӀума АллахӀ Дала хьуна бӀозза, ворхӀ бӀозза, кхин а иштта дукха сов доккхуш ду-кх хьуна АллахӀ Дала иза. Мархи бутт чохь вай ойла йича, мел чӀогӀа дукха долу иза сов. 70 эзарза сов долу аьлла меттигаш ма йогӀу мархи бутт чохь дина долуш долу хӀума цхьацца долу хьадисашкахь. Элчано аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, доккха хьадис ду хӀара, сийлахь хьадис ду хӀара: кхана догӀур долчу къематдийнахь, «سبعة يظلهم الله يوم القيامة في ظله يوم لا ظل إلا ظله رجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما صنعت يمينه». Кхана догӀур долчу къематдийнахь адам гӀайгӀане хир долуш, адам бодане хир долуш, малх герга балийна шена юххехь лаьтташ хила волчу стеган хье кхехкаш хила болчу дийнахь, шена тӀера охьаоьхуш долу хьацаро ша голашица, гӀадъюкъаца, ша шен маттаца, шен багаца оцу хьацаро лаьцна волуша, говран тосуш хила йолуш йолу дуьсту санна, оцу хьацаро, и хьацар шен дегӀе хьала а даьлла, оцу хьацар кӀел оьхуша, оццул халонехь адам хуьлучу дийнахь, оцу адамо: «ХӀай сан бала, хӀай сан гӀайгӀа», – бохуш, кхойкхучу дийнахь АллахӀ Дала ӀиндагӀ хӀоттийр ду боху. Оцу ӀиндагӀ кӀел нисвор бу-кх АллахӀ Дала цхьа нах. Оцу нахана юкъахь хир ву боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, رجل, цхьа стаг, تصدق بصدقة, сагӀа делла хила волуш волу стаг хир ву иза, и ша сагӀа лучу хенахь цхьанна а ма хоийла иза. Делан дуьхьа ло-кх ас иза, цӀеначу Делера ду-кх ас луш долу сагӀа аьлла, иштта сагӀа делла стаг хир ву царна юкъахь. Ткъа вайна хаьа, оццул хила долуш долу, хьолехь хила болуш болу нахана юкъахь оцу ӀиндагӀ кӀел нисдалар мел доккха беркат. Оцу доккхачу беркатана буха нисдала йиш ю-кх вай тахана оцу мархи бутт чохь сагӀа далар церий. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу меттехь ма аьлла: «إن الصدقة لتطفئ غضب الرب», аьлла. Баккъала ахь дӀалуш хила долуш долу сагӀа, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аллаху акбар. Делан оьгӀазло дӀайойу цо, боху. Делан оьгӀазло дӀайойу цо, боху. ХӀун ду, Дела хьуна оьгӀазваханчуьнгара вухатухуш ду-кх, боху, ахь луш хила долуш долу сагӀа. СубхьаналлахӀ. Дала Къуръан чохь: «والمتصدقين والمتصدقات». СагӀа луш хила болуш болу йоӀарий, зударий, сагӀа луш хила болуш болу божарий, «أعد الله لهم مغفرة وأجرا كريما», боху. АллахӀ Дала кеч ма дина царна, шегара гечдар кеч ма дина царна АллахӀ Дала. Шегара йоккха хила йолуш йолу, хаза хила йолуш йолу ял кеч ма йина царна, боху АллахӀ Дала. СубхьаналлахӀ. СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду-кх иза. Сийлахь хила волчу АллахӀ Дала шен Къуръан чохь далийна-кх вайна цхьа аят: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Баккъала а адам дикане кхочур ма дац, АллахӀ Делера дикане кхочур ма дац иза, цо шена дезаш долуш долу хӀума дӀадаллалца. Цо и шена дезаш долуш долу хӀума дӀаделча, АллахӀ Дала цхьа дика лур ма ду цунна аьлла Къуръан аята хьадеанчу хенахь, салафус-салихьаш, шайн уггаре табиӀинаш, асхьабаш, шайн уггаре дика, шайна уггаре дукха езаш йолу хӀума дӀалуш хилла. Оха метте хьахадала лаьа вайна цхьа ши дийцар. Хьалхара дийцар, хьан воккхачу Ӏелам стага дийцина дийцар ду и, цхьа зуда маьждиге еара баха. Маьждиге а еана, оцу маьждигехь шен буйнара деши охьа а диллина сих болар долуш дӀаяхара баха иза, шега хӀума хьаалале кхин а ца къуьйсуш. ТӀаккха и дӀаяханчул тӀаьхьа цо охьадиллина хила долуш долу даьхни, доккха даьхни хилла, иза дукха деши хилла цо охьадиллинарг. И деши, и болх беш волчу стага, яра деши дукха ду, яра муха диллина ду ца хаьа, закатан делла ду ца хаьа вайна аьлла, шайна юкъахь иштта къамел хиллачул тӀаьхьа, цуьнга элира цу чохь волчо: «Собар дийр ду вай, цхьана денна собар дийр ду вай», – аьлла. Цхьа де а дӀаделира, цхьа кӀира а дӀаделира, шо а дӀаделира, и зуда кхин юха ца йогӀуш, и сагӀа иштта Ӏуьллуш долуш. ТӀаккха и сагӀа цара дӀахьовзийра цара, дикане дӀахьовзийра цара мискачу нахана кхечунна. Пхи шо даьллачул тӀаьхьа и зуда юха еара цу маьждиге. И зуда юха а еана, юха еача оцу стагана тӀе а яхана, и шена вевзаш хила волуш волу стаг, цу меттехь и даьхни дӀалуш хила волуш волу стагана тӀе а яхана, цу стаге элира цо: «Со йовзий хьуна?» – аьлла. «Шена-м ца йовза хьо», – элира цу стага. «Ша ю хьуна пхи шо хьалха кхуза я а еана, кхуза иштта деши охьадиллинера ша, и зуда ю хьуна ша», – аьллачу хенахь, и стаг ваха хьаьвзира баха. ХӀинца хьуна и дӀадала деши дац шайгахь, шаьш иза Делан новкъахь дӀахьовзийна аьлла къамел дан и волавелча, собар де, элира цу зудчо, ша цу хӀуманна еана яц хьуна аьлла. И даьхни ша охьадуьллучу хенахь, чӀогӀа шена дукха дезаш даьхни дара хьуна иза. И шена чӀогӀа дукха дезар бахьана долуш, сиха и охьа а диллина, шайтӀано шега иза юха хьаийца ца алийта, дӀаяхара хьуна ша цигара. Лазарца яра хьуна ша и даьхни охьадуьллучу хенахь, рак лазар долуш яра хьуна ша. И рак лазар долуш ша дӀаяханчул тӀаьхьа, и лазар дӀаделира хьуна шийцара, элира баха оцу зудчо. Маре а яхара хьуна ша цул тӀаьхьа, элира баха, цул тӀаьхьа доьзал хилира хьуна шена. Иштта беркат хилира хьуна шена оцу сагӀанах аьлла. Вай дог лаздоккхуш хила долуш долу дийцарш ду-кх сагӀа даларехь. Цхьана заман чохь цхьа саг дог лазаш волуша, и шен дог лазарехьа кхин са ца тухалуша, лоьрана тӀе ваханчу хенахь, цу лоьраша кхузахь хьуна дан хӀума дац, хьуна кхечу пачхьалкхе ваха веза хьо аьлла, кхечу пачхьалкхе вахана, оцу пачхьалкхехьа шена обследование йина хилла-кх цо. Воккхачу Ӏелам соьга деш къамел ду яра. Шена и обследование йинчул тӀаьхьа оцу лоьраша элира цуьнга: «Хьо чӀогӀа кхерамехь ву», – аьлла. «Хьан хьал чӀогӀа кхерамехь ду, хьан дог чӀогӀа кхерамехь ду. Хьо вала герга ву, хьуна гуттар а сиха дарба деза, цу дарбан дукха ахча а деза хьуна», – аьлла. И аьлча, и саг гӀайгӀане вуьйжара иза, чӀогӀа бала бара цуьнгахьа. Цу сага элира: «ЦӀа вахийтий ша цхьана кӀиран, цхьана кӀиран шайн доьзалшка олуш долу хӀума дӀаала, шайн доьзалшка марзо ийца цӀа вахийта ша цхьана кӀиран», – аьлла. И бала дагахь болуша, оцу кӀиран дарба а яздина, цӀа вахийтира и цу лоьраша. ЦӀа веанчул тӀаьхьа шен чохь шен долуш долу хьал дӀадийцира цо шен чохь. Цхьана дийнахь араваьлла шен накъосташца шаймолш Ӏаш а волуша, дӀахьаьжча, жижиг духкучу меттигехьа, и Ӏакхиссана хила долуш долу жижигаш юкъера жижиг лахьеш йолуш цхьа зуда гира цунна, цхьа хӀумаш лехьош йолуш. И лехьош йолуш йолу зудчунах тамаш бина, цунна тӀе а вахана, цу зудчуьнга хаьттира цо: «Ахь хӀун леладо, хӀун дан гӀерташ ю хьо?» И аьлча, цу зудчо элира цуьнга: «Жижиг лахьош ю ша», – аьлла. ВорхӀ доьзалхо ву шен чохь, оцу ворхӀ доьзалхочунна яра жижиг а, кхузагара сов яьлла мохь а, хӀума лахьа а йой, яам йо ша аьлла. Царна и яам ло ша, кхехка а дой и жижиг, жижиге хьожа хилийта, хотя бы жижиге хьожа хилийта аьлла. Цунах тамаш бина цу сага элира: «Мел жижиг тоьар дара хьан доьзална, мел жижиг тоьар дара хьан кӀиран?» – аьлча. Цу зудчо элира боху: «КӀиран ах кила жижиг тоьар дара шена», – аьлла. Дукха чӀогӀа цунах цецваьлла, дукха чӀогӀа цунах къахетта, и жижиг духкуш волу саге элира цо: «ХӀара зуда хьайна хӀора кӀирнах тӀееача, кху зудчунна 2 кила жижиг лолахь», – аьлла, ахча дӀаделлара цо цуьнга. Шаран. Шаран и ахча дӀаделлачул тӀаьхьа и зуда горра а йоьжна, АллахӀ Деле дийхира боху цо: «Я АллахӀ, везан Дела! Тахана окху сага сан хьаьстина хила долуш долу дог хьастахь кху сага», – аьлла. Цо дина долуш долу доӀах самукъадаьлла, Цунах ваккхийве веш, чу веара бах цуьнан да, чу веанчу хенахь цунна тӀехь къеггина цунна и сурт гинчу хенахь йоӀ элира бах цо: «ХӀай шен да, балехь волуш волу хьо тахана ма самукъане го шена», аьлла. Иза аьлча, цу дас шен йоӀе дӀадийцира бах иза. Иштта, иштта болх бина ша, цунах самукъадаьлла ву ша аьлла. Иза аьлча, цу йоӀа доӀа дира бах шен дена: «Я АллахӀ, хӀай везан Дела, тахана хӀокху сан дас цу зудчунна даьккхина хила долуш долу самукъа, везан Дела, сан дена даккхахьа и самукъа», аьлла, иштта доӀа дира бах цо. И доӀа дина даьллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа яра цу луьйрашна тӀе юхавахана, юхаваханчул тӀаьхьа цу луьйрийн дарба царна обследовать йинчу хенахь, обследование йина, результаташ хьагайтинчу хенахь, хӀан-хӀа, яра нийса хила йиш яц, элира луьйраша. ХӀан-хӀа, яра нийса хила йиш яц, аьлла. ХӀунда хила йиш яц аьлча, яра хаза нехан санна чӀогӀа лазарехь вара аьлла, кху тӀехь цхьа а лазар дац кхунна гуш аьлла. Юха а хьаьвсира уьш, юха а хьаьвсира, юха а яра тавел каравира цара. И тавел каравинчул тӀаьхьа, ахь лийла хӀун леладина аьлла, цу луьйрашка хаьттира, цу луьйраша цуьнга хаьттира бах, ахь лийла хӀун леладина ахь? Цу сага дийцира-кх цаьрга. Ша дина хӀума а дац. Ша иштта, иштта, иштта сагӀа деллера, иштта оцу зудчо доӀа динера шена, иштта шен йоӀа доӀа динера шена аьлча, аьллера цу саго. Цу меттехь хиира цу сагана АллахӀ Делан ницкъ мел бу. АллахӀ Делан дуьхьа ахь делла хила долуш долу, хьайна дукха дезаш долу даьхненах Дала хьуна мел пайда бо. И АллахӀ Дела ма вац вайца вон хила лууш. И АллахӀ Дела вайца дика хила лууш ву. Даиман вайна гечдан лууш ву, даиман вайна дарба дан лууш ву, даиман вай дика хилийла лууш ву. АллахӀ Дала оцу мискачу нехан вай дог хьаьжча, оцу мискачу нехан вай дог хьастар бахьана долуш, цара деш хила долуш долу доӀа, и доӀа АллахӀ Дала жоп луш хилча, цул а деза хӀун ду? Тахана хӀокху мархин баттахь чохь сагӀа луш волчу миска сагана сагӀа делча, Ӏилма Ӏамадеш хила волчу сагана цо сагӀа делча, Ӏилманца къахьоьгуш хила волчу сагана цо сагӀа делча, цул доккха сагӀа муха хир ду? 70 эзар сов доьдуш хила долуш долу сагӀа иза хилча, хьан кийрахь бала балахь, и бала цо дӀабоккхуш хилча, хьан дегӀахь лазар далахь, и лазар цо дӀадоккхуш хилча, оцу сагӀел деза хӀун ду кху дуьнен чохь? ТӀаккха сийлахь хила волчу АллахӀ Дала и сагӀа далар а, оцу сагӀана тӀехь сутара дойла вай, вайна мел чӀогӀа дийзахь а, и сагӀа дӀа а луш мискачу нехан дог хьастар лойла вайна. АллахӀ Дала вай дегнаш хаза дойла, АллахӀ Дала вай дегнаш дика дойла, АллахӀ Дала вай вовшех дезар дашар лойла. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي.